Pittimi utpotti hoite ecche dinno bidire jidukkun Buddho otit oi jeyon, bobissote je Buddhogun jonmo obak, se agoto onagoto Buddhogunore mui gobir sroddha bhokti bicchej gurinei hajar hajar koti koti bondona gorongor. Ar pittimit utpotti hoite ecche dinno bidire pittimi bugot jidukkun orohot margo phol labi bhikkhu songho porinirban jeyon, jibito agon, aro obak, sigunor uddesye mui gobir sroddha bhokti bicchej gurinei hajar hajar koti koti bondona gorongor. Ar Buddho 2558 buddhotto otibahito oi jenei, sei bidirendi jibe amare chondro sujjo dokke pittimiyan por sidinei Buddho dhormogan degide, sunide, bujide, gojide gejeye, se mohapurusso amar bekkuno tomar ditiyo Bhogoban ijebe sroddheyo Bonobhanter uddesye mui hajar hajar koti koti bondona gorongor. Ar ei sobabot ecche bego dangor bhantebo, ikkine te Bono Biharot bego dangor bhante ijebe age. Ei sobabot bego dangor bhante amar borjon bhante, guru bhante, Prodolakar bhantere hajar hajar koti koti bondona gorongor. Ar je ditiyo segaranot je bhante boi age, sibe mor probojja guru bhante, sroddheyo guru bhantere mui hajar hajar koti koti bondona gorongor. Se tolendi jidukkun Mahasthobir bhante, Mahaprabhu bhante ecchon, sigunore mui hajar hajar koti koti bondona gorongor. Ar jidukkun iyot aboso bhikkhu songho ecchon mo tolendi, sigunoreyo ecche 19 borso purinei je punyoni sonchoy gocchong, se punyoni tarare utsorgo guri dinei, ajibon probojja loi tigi dinei, jate Buddho Bonobhante daji ajibattani di jeyon, sini bekkani palenei, tara jate dukko mukti nirban lab guri paron, ashirbad guri dongor. Ar iyot jidukkun upasok, upasika, dayok, dayika, punnoban, punnarthi eccho, tomareyo ago jormot, iho jormot je punyoni gocchong, ei je 19 bojor purinei je punyo sonchoy oye, helle moyo do kothin sibor sijjeyegoi, je punyoni oi jeyegoi, ecche je kothin sibor utsorgo dekka oi jeyegoi, sijjeyegoi, je punyoni joma oye, se punyoni tomare, tomar je bhantebo iyot Dharmajyoti bhante hoye, Dharmajyoti abuso hoye, Sunando bhante, teyo mori jeyegoi, iye jeyegoi, kalogoto oi jeyegoi. Teyo jate ei dano punyoni pini pei, ihokal nirban jeinei parleyo, gom rajakulo, dhonikulo, uccho kulo, mane Arjo Mitro Buddho lab pini pei, punyoni badine nirban lab guri pare. Mui prarthona guri dongor, Adi Buddho, Pacche Buddho, Sara Buddho, Bonobhante daittun, uposthiti bor bhante daittun. Ar se somareyo ei jaganot je girossune dan gocchon, goto baro do hoi jeyong, se girosso jodi jagan dan no gotto, idukkun manuj thubebar amar punyo gore sujog no odo. Se sunyong, se girossoyo muri jeye bilinei ta gedi bongsogun agon. Siyot ekkan somossar oi jeyo ei jaganot. Goto baro do ecchong, iyot ditiyo bar kothin sibor ecchong. Jaganot manucchun no adon. Jai hok, ja jagan dan di jeye se manuccho, muri jeye manuccho, ei jaga girosso, teyo uddor ojok, dugottun mukti nirban lab gorok. Ar tumi se somare jidukkun manuj, besibak sigon gurogunore mui ashirbad guri dongor. Igun olode dejor bobissot, jador bobissot, dej, jati, dhormo, somaj, tarai rokka guribek bobissotendi. Ami do haje buro oi jelloi. Sroddheyo bhante mane jam buro onei porinirban gellogoi. Ami din din buro oi thakka no ong ar. Ei sigon gurineo amare buro ole dole dale haibakke. Igun jodi doctor, engineer, boigyanik, pilot ole, professor, magistrate ole lakh lakh tenga mane dangor guri paribak. Sekkene ei je somosto ei Dharmajyoti holo, ta biyaran sara guri no paren, banga banga osubide, sini sol guri dibakke tara. Te igunore bekkunottun amar ashirbad dena dorkar age. Sette mui helleyo ashirbad guri di ecchong, mui sette helle noi, jaga jaga ashirbad guri degong. Tara jacche porikke dedon, somaboni porikke dedon, bacchik porikke dedon, ela porikke dedon. Tar pore ei je igile bacchik porikke dibek, jahate bohut manuj ecchon ecche, soto soto satro satri gune pass guribatte aja bojal onei loi, kothin siborot punyo ole tara pass guribak. Ei je tara 19 bojor je punyo sonchoy gocchon, jidukkun sigon guro satro satri ecchon, one hoite mane university, varsity, bohut varsity thigi no matton doi, Dhakattun ujuri ecchon aro city anot porikke dedon. Tara bap ma gune bohut mana guri dedon ni, songodan siri dedon ni, kothin sibor siri dedon ni. Thigine pass gurinei sigune jate Parbotto Chottogramot diben dane hoi jeye, suk santi firot ebatte, jate tara dole dale je asa bodol loi holom soneyon, porikke dedon, tara bap ma gune kothin sibor songodan guri dedon. Ei punyo dara bek satro satri gune jate samne bojor je porikke dibek, ei bojor je porikka dibak, bekkune pass gurinei, tara doctor, engineer, boigyanik, pilot oinei, tara jate dukko mukti nirban lab guri paron. Se somare ecchon aro bohut pagolong nagolong, henga boga, ono sono, sundur mudurong manuj, doctor boiddo sikitse nei, Changma ada muribar botta. Idu ecchon, honno rongor benga honga guri, pani soi nejodon, theng diye pani nejodon, datu sala gotton, hi tangor iyattani. Jate tara otit jonmo kormo gocchon, se kormo bipake tara dukko bhog gotton, tarareyo iyohal porohal ja punyo gocchon, jidukkun manuj senne osukke manuj ecchon, tara ei sutro suninei, ei kothin cibor dana punyoni penei, benyettun rate je punyoni oye, se punyoni penei tara ei rokkaniyo hono doctor boiddo sikitsa sara gurinei guri, Buddho Dhormo Songhore, Bonobhantere, Bhikkhu Songhore sroddha gurinei tara rokkaniyo aroggo, aroggo onei oi, dole dale dan gurinei, sil palen bhabona gurinei, lobh desh mohe gurinei nirban labor hetu ok. Ar se somare jidukkun upasok, upasika, dayok, dayika, punnoban, punnarthi agon, tumi gome ago, sugi ago, tomare jate tomar ochin biri, okal mrittu, gari accident, peragot, jorot, boyerot, agon omot, guli mot, sutro mot, bodo manuccho lagot pabi no, hingsektok prani loi tomare khoti no goron. Ar je e bojor hadi majono 6 tarigot ponjiket ligi don, mui mui pede pede oye. Ekko bor bor durjog age, samnendi ejer. Se durjogko jate tumi se durjogot no poro para ebong idu no oi para. Muiyo Buddhottun, bhante dagittun, uporosto bhante dagittun prarthona gorongor, senenne durjog jate sristi no oi, ei punyo dara jate amar sini hada jai. Aro prarthona guribe tumi, mui ashirbad guri dongor, suk santi no thele pittimiyanot. Haron mane suk no obo, besibak ei Parbotto Chottogramot je somosto maramari, habahabi, hol hejje, hingse hingsi, je ecche, ecche gari strike. Ami nole indi bohut bhikkhu ebar hoda elo. Sindi ek degi jebeyon, ek degi jituli baji agon doi, gari strike ei no paron. Ta ami indi japotte nei peyei. Te helle hije ecche di tinjon manuj jeyon, pojoj suri jarot. Tarayo mane helle hije ecche ada pide guri peyon doi, ei strike-or harone. Ini huttun otte, ei maramari, habahabi, hol hejje, hingse gettun. Ora jugodottun. Tumi ei prarthona guribe, onusthan bana, benne belli, ei Parbotto Chottogramot jate suk santi firi eje para. Ini hono jone prarthona no goron. Aje bor no magile prarthona no gorile je no obo. Hitte Bhogoban Buddho porinirban jade, nai Buddhotto lab gotte Dipankar Buddho bor makke de. Sekke olode Sumetta boj, te jatte agajon di uri. Hajar hajar manje Buddhore sroddha guri pini suren dareyon, tattun hissu nei. Te dekke de hi? Hi or? Te jatte bele nun toga. Sittun riddhi dare laminei, te darei age, degede bana pugut pogattan ta mujungot. Se moddhe Buddho pocchegi, sorol guri puri berai, "O Buddho, mo pide gurinei adi ja. Tui je gyanani peyoj, tui je hajar hajar manje pujari, mui ekdin to dokke oinei, hajar hajar manjore gyan dan, dhormo dan, nirban jebar angore bor makke de." Te Sumette bajore Bhogoban Gautam Buddho, Dipankar Buddho mane ashirbad dede. Tui mane bhodro kulot sotto Buddho obe, edokke jagat jonmo obe, edokke jagat Buddho lab guribi. Tor ma hona obo, bap hona obo, mok hona obo, po hona obo. Ette judi bor no makkode, to pelon. Hintu hajar hajar manje dan donne hintu bor no magon. Sekkene tara mane hissu no pan. Bujile? Te tumi je bekkune, te muiyo Adej Buddho, Pacche Buddho, Poncho Buddho, Sara Buddho, ecche ses, kothin cibor ses din. Ecche tomare kothin cibor ar guri no paribong ar. Aro ecche ei dinno ette sela tomar 11 mas, 29 din lagibo. Ei bidire hoijon muri jei, hoijon osuk oi, hoijonore stroke roge dhore, cancer roge dhore, har blood cancer, diabetes roge dhore, hono thik nei ede. Jate bekkun baji para, bekkun gom thei para, suge thei para, jate Parbotto Chottogramot ei kothin cibor danar darai suk santi firi eje para. Ei je beye beye maramari, jate jate maramari, udon bodon nei, mada bolo nei, debra bari nei, ele badare manuj maramari, rede rede guli matton doi, duri nejadon, lakh lakh tenga mane dabi gotton, biret orajogota sristi. Hei ghor sarinei, mukko sarinei, mane osubide bhog gotton. Ei punyo dara jate sini udi jai, sini no thai, sadin bhabe suge nijo jagat, nijo ghorot, nijo hiyongot, nijo dhormo gurinei, punyo gurinei, jate nirban lab guri paro. Ar ei punyo darai Buddhor sason joy hok, dhormor sason joy hok, songhor sason joy hok, Bonobhanter sason joy hok. Ei prarthonagan mane gurinei mui ikkine bekkunore ihohal porohal ja punyo gocchong. Ami jidukkun bhikkhu songho agi, jate bek bhikkhu songhogun Buddho hodani durinei, Buddhor Bonobhante ashirbad loinei, ja doge, ja nitiye, ja silun palinei, orohot onei, margo phol onei, nirban jei pari para bor magong ar adi Buddho gunottun, Buddho sara Buddho Bonobhante dattun, uporostho bhante dattun. Ar tumiyo jidukkun upasok upasika dak dega iccho, tumiyo ja ei punyo darai tomar muri jiye, je dade ye gedi gotte attiyo sojon, onek karon bosoto ei no paron. Tomar muri jiye gedigun uddoro jadok, jara iskulot, kolejot, bibinno obijo hame, goro hame ei no paron, tara ye ecche Benyettun no atte je kothin siboran olo, je punyoni olo, se punyoni bagettun tarayo sugi odok. Tumiyo je je adalo eccho, jini tomar oboron, jini tomar obab, jini tomar somossa, ei punyo dara tomar obabbani durok, somossani somadha ok, tomar mono asani punno ok, mono asani punno onei, jindi jo sindi tumi geni, pondit, dokkota, ajjo, siloban, bhikkhu songho, jate hiyonge hiyonge, jare jare, kutiri kutiri, je hodani sunine orohot oi, margo phol oi, nirban lab guri pare, srotapatti, sugidagami, onagami, orohotor hetu oi, sen bhikkhu songhor ashirbad jindi jindi po para, ei punyo darai tomar ei chetton dolatte sol rongot sol no boron para, dano golat dan no boron para, almarit, money bagot, sundugot tenga poisa sara no boron para, toma posabagun jigun jigun dangor odon, jate gabur morotto prem, priti, bhalobasa no goron para, jen ei sele hoyejjong, je milegune bhantegunore siyong don, siyong di ejon, hono mile jate thagurunore asokti no goron, lob no goron para. Ami je somosto bhantegune dayogo siyong oi ajai hiyongot boi thei, gore gore bere bere pini sorong guri hei. Amiyo jate gabur milegun dele lobo chitto, deso chitto, moho chitto, asokti chitto utpotti no oi para. Ei prarthona no gorongor, aje ukko thagur do jele goda pittiman mane dhormo poriyani oi jai. Te tumiyo tomar jibogunoreyo bor magi dibe, jate hono thagur loi tomar gabur milegun hiyongot dele mane pagol mon no on, Changma hodai de. Te muiyo kamona guri dongor, iyo jidukkun gabur mile eccho, jate hono gabur mile thagurunore lob no goron, asokti no goron, dol no degon, lobar mone no ejon, jate babo dokke, bor beiyo dokke, atte dokke babon. Ar ami bhikkhu songho honi ba haje bhante hoba noi, jigun amar sigon sigon abuso bhikkhu songho age. Haje Buddho hoye, Bonobhante hoye, orohot no porjonto Buddho dhormogan prochar no guribar, manjore nije nije mukto no ole, nije thik no ole manjore hono pare. Jate jokke iye gocche, jate amiyo tomare ei seba bebane ma dokke Buddho hoye sedokke guri sebatte, bono dokke babinei, tomar siyongani ami grohon gurinei, ami orohot obare, tumi senne orohot bhikkhu songho, margo phola bhikkhu songho, jaga jaga hiyonge hutiro dibini pei, bekkune orohot onei, margo phola onei, ei pobitro je mo mujungot phulo tatto je manye bana phulo tot, ye phulo tot noi, iye je Buddho dhatu, Sibili dhatu, orohot dhatu age, ar sorotte Bonobhante sul dhatu, nok dhatu age. Te ei dhatu, ei ami bekkune, ei dhatu one nirban jebari bara bekkunore ashirbad guri dongor.